أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله سمع الله لمن حمده الله Ben bütün Müslümanlarımıza hayırlı oruçlar, Ramazanlar diliyorum. Herkese sabırlı diliyorum. Allah herkese razı olsun. Teşekkür ediyorum. Duygularımız her seneki gibi, yani çok şükür. Geçen sene Cuma'nın orucun ilk ayını namazımızı kıldık. Bu sene dedik Allah nasip etsin. Allah bu sene de nasip etti. Bütün Müslümanlara nasip etti. Allah'a çok şükür. İlk Cuma'yı Dergah Camii'nde kıldık. Tüm İslam ailesine hayırlara vesile olmasını diliyor. Allah kabul etsin herkesin tuttuğu orucu. Allah herkese nasip etsin. Tutmayanlara da nasip etsin.